minute, don't know. Got, got a minute of your time. Got a minute of your. Let it, let it, let it, let it. I sure gotta live right, and I'm never gonna let you out of my sight. I've been up north, was a nice try, but I guess I get to keep my head on this time. Awe di por hasi entrega di premionan fantastico na e ganadornan di e campaña di Pantene's Got a New Look. Nos sa cu e aña aki Pantene tin no solamente un imagen nobo, pero un formula cu dos biaha e nutrientenan pa sigura cu bo cabey ta keda fuerte, sedoso, briyante. Pantene ta un marca iconico cu nos conoce, un marca mundialmente reconoci den loke ta hair care. Y akinan na Aruba nos a crea un campaña pa duna clientenan, consumidornan di Pantene e oportunidad di gana un complete makeover pa asina nan tambe por tin un look nobo. E premio aki ta inclui un shopping spree di D-Shop di 500 florin, nan a ricibi placa cash tambe di 350 florin, e ta inclui un spa day na Tierra del Sol, pero tambe un makeover completo di cabey y make-up, maquiyahe, cu expertonan di Pantene. Dus awe nos por a oficialmente haci entrega di e premionan na Ashley y Zaire, cu ta hopi contento y nos ta look forward pa loke tambe ta e makeover mes, di cual nos lo por mira den siguiente dianan. Di parti di Pantene nos kier gradici tur esnan cu a participa den e campaña aki y cu ta confia e productonan di Pantene pa tin un cabey sedoso, briyante y fuerte. Cu esaki nos ta culmina loke ta e campaña di Pantene, pero di parti di Compra nos tin hopi mas campaña. Bo por subi riba e Facebook page di Compra LTD y nan bo ta mira e siguiente campañanan cu nos lo ta lansando, incluyendo e Score with Gillette campaign, na unda bo por gana flat screens cada luna te cu luna di november, pa asina bo ta prepara pa loke ta e temporada di Mundial. Mi mama eigenlijk schrijft me in den bon di campaña. Yeah, luckily ami a sali ganador. Can I say? O sea, I was at work, pero mane, ora mi a yama, mi tabata sa cu ta di Compra. And mi tabata excited. Mi tabata echt excited. Mi wow. Well, yeah, mi ta usa producto di Pantene all the time. Especially ora despues football, so mi ta hunga football. Anto, mane, you notice when you wash your hair a difference con e ta laga bo cabey. And I love it. The product, actually looking forward to it pa hydrate my hair and to so do a makeover and to take a day off. Ashley, hopi hopi pabien di parti di Pantene. Nos kier gradici abo y bo mama pa nomina bo pa e premio aki. Nos ta looking forward pa bo enjoy a day off, un spa day, pa bo bay shop na di shop y enjoy e producto di Pantene. Okay? Thank you. Basically, mi semper ta cumpra e productonan di Pantene pa mi cabey krul. Anto, ora mi mama bin cumpra akinan, mi mama eigenlijk a sign me in den e campaña. Anto, el a manda e recibo via WhatsApp. Anto, asina mi a in, mane, enter e campaña. Well, mi tabata expect e prome, dus mi tabata basically shocked. Anto despues, mi tabata mane super excited about it. Anto, broma, tur loke tabata e prize nan, anto, e tabata super nice. Irene, masha masha danki pa participa den e campaña di Pantene. Pabien, bo ta un di nos ganadora di un complete makeover. Nos ta looking forward pa por host bo y duna bo un makeover cu e productonan di Pantene. Danki pa participa. Masha danki na boso.